Okay, aya, Syũki. Aha, Syũki Kĩtindonĩ nthĩnĩ wa ĩsaa ya kelĩ. Thank you kwa ala onthe twatĩanĩa asu tũwetaweta mesilĩle kwa page itũ ya Facebook ya Athiani FM hyphen Wasya Witũ Vinya Witũ. Aha. Kĩndũ kĩla kĩthũku tũna kwĩka ningĩ no kwita Kamangĩie, Dominic Mwanzia MC. Kĩndũ kĩla kĩthũku tũna kwĩka no kĩu. Yeah. Lakini kwĩloela ningĩ no wĩloele ũka eat na macho, eh. Saa 11 na ndatĩka 46. Sana lwakwa no twende witũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ asya atĩ nĩtũvithanie syĩtwa yake, nĩ mwĩthukĩĩsya witũ mũnene wa Athiani FM. Na easya ethĩtwe atwaĩtwe ndanandave nĩ nthĩ, lakini ambĩa mwaka mũthelu mwei wa thanthatũ nĩ mambĩĩe kwĩthĩa na ũvĩtũkanu na mother in law wake. Aha. Na kĩla ĩvinda atavya mũũme, ũketha mũũme ndakwete ũu wake, akwete yĩ inya. Kĩla inya ũkũmũtavya nĩkyo ũkwĩka. Yes. Na mew'ana na inya, kĩla kĩndũ kyonthe meeka na inya. Na maendeea, maendeea, wethĩa pe ona thĩna, yani communication ndũ flow, ũndũ ĩna flow ya vau tenangange. Aha. Na yasya thĩna ũsu wambĩĩe ĩla mambĩĩsye kwĩkala na mother in law, vau tenangange no twekalaa na mũũme kũlingana na ũndũ naelewa story. Yeah. Na yasya mwaka ũyũ twĩ mwei wa katatũ, ti last month. Last month. Yes. Yasya nũnonie mũndũ mũka aetwe. Oka vau mũsyĩ kwoo. Na mũndũ No, I don't know. Okay, oka mũsyĩ kwoo. Anokie na mũsyĩ wake kana anokie na mother in law? Okay. Na ĩla ũnokie, namũkũlya atĩ, wonie ta wũkĩte kũla kwĩ mwĩmĩu kana ookĩte kũla kwĩ mother in law? Ambĩa kũlingana na ũndũ wonie mũndũ mũka ookĩte kwa amelĩ. Kũu nĩmesene me meana ata? Me atatũ. Atatũ. Ĩĩ. Yu wetha mũndũ mũka e ova, lakini akũlya mũũme, mũũme aithata. Okay, let me get it right, eh? Mũndũ mũka nĩwookie na ekala avu kana nĩwasyokie? Nĩwookie, na ooka mekala osu osu, na oona makea ngewa, ta mokwatĩa mũno na inya na mũũme, lakini mamina, we mũndũ mũka eka ata? Asyoka. Asyoka. Lakini we kwa kũsisya nũkwona maũndũ maendee na ũthũka nũndũ mother in law kabisa nde vata nake. Na every time wa complain kũla kwĩ mũũme, mũũme ndethĩaa akwatanĩte nake. Ethĩaa e va. Matwaanĩte for how long? Wandavya ende, nandavya matwaanĩte for how long? Kĩla wandavya ambĩe yu tũĩ nĩ mũito. Mena syana? Ĩtatũ. Mena syana? Ndiolo ende. Wena nũkwĩw'a ngĩtavĩw'a vai. Ndũnethukĩĩsye nĩkĩ? Details isu nĩsyo nĩkũsyenda. Ĩĩ. Because one thing, we, madam, nũndũ nĩsĩ nĩwĩthukĩĩsye kwa ongelanganga details isu nĩendee na ũkũlya. Yeah. By the way, ethĩta yasya tũmũtethye kuma tene, kuma, I think ni last month, eh? Ethĩte katika inbox sitũ, mpaka namba yake namĩtũmĩwe nĩ Willy, our social media guy. Madam, kwa nenge details isu nũndũ nĩsĩ wĩ mĩtambonĩ. Mũtwaanĩte vandũ va ĩvinda yĩana ata, na kana, tisa wambĩe mena kamwe kana, lakini wambĩe nĩ mũito ĩvu ya mĩei ĩtatũ. Okay. Ĩla nyinya wa mũũme ũnookie, nĩ maũndũ manambĩe ũvĩndũka. Yu ĩla manambĩe ĩkala vakuvĩ. Kũlingana na ũndũ naelewa ta mekalaa kũasa na mũũme, lakini yu menũka ũshago. Lakini yu kuma ĩla mavike yu, we, yani, wonany'o mũseo wa kana inya we ndamwendete. Kabisa nũmwonasya ĩla madharau. Is it from the word go? No, yasya, mayekalaa kũmwe, manekalaa vakuvĩ na mother in law. Yu ĩla manookie, nĩyo kĩvũthya na kĩmena kĩnambĩe kuma va. Pela tũmetaa ĩ, mother in law, na vangĩ tũmetaa law in mothers. Law in mothers. Yes. What is law in mothers? Law in mothers nĩ ala final. Awete no awete. Yes, aweta na finality. Yu kũlingana na ũndũ metawa law in mothers. Na pe ũla yu wa mwĩmĩu nĩwe mother in law. Yu kĩla kyanzaanisya ĩ, ambĩa maũndũ monthe nĩwĩkawa nĩ mũtumĩa wake. Yes. Tũmahitaji yu tũla twa nyũmba. Kibinadamu. Ĩĩ. Na ningĩ ndũkwona mpaka nĩ mũito, meaning mo nĩmashirikiaa kyaũ. Wathi ũsu nĩmainaa. Ĩĩ. Ningĩ then nĩ mũito ĩvu ya mĩei ĩtatũ. Nĩmasomaa katiba. Ĩmaanisha wathi nĩmasongaa o nesa. Na maũndũ ala angĩ ma kĩngũa kĩlĩu, easya mũũme ũsu no mũito. Lakini esa mũkũlyo kwa mũndũ mũka ũla, aithataki. Okay. Mercy, ngetha tũnenge mwĩthukĩĩsya ĩvinda atethye madam. Pe ivĩsĩ syĩtawa mama's boys. Na they are very dangerous. Very dangerous. Mama's boy, nũla kĩla watavw'a nĩ inyake, nĩyo gospel truth. Ona kĩla watavw'a nĩ Ona ewa vai kũthi, ndethi. Ona ewa vai kya ũsoma katiba wĩoo. Ndesoma. Ndekasoma. Pe a friend of mine, eh? Kĩla kwakya lazima anenge inya updates. Ũsu kote o mwana bado. Unaona kwenda ũmwĩta mũta, lakini yu, how? Ata? Kĩla kwakya lazima anenge inyake update. Na inyake reserve. Okay, maina kana kangĩ no ĩvuthĩ. Okay. Tũlĩa mũtwaanĩte kwa ĩvinda yĩana ata, madam? Aku. Mama's boy nĩ nthũku. Na especially kĩla kyonthe wakwatĩna na inyake. Na methaa me very dangerous. Lakini nũndũ yu kwa wĩsilyo wakwa sana, nũndũ madam wambelese yu. Mũndũũme ũũ nũmwendete. Nũndũ ketha ndamwendete, one, maĩthĩa mayĩkala vamwe, ethĩa mũlũngilye. Masikone nase kana jamaa ũũ ndendete mũka. Argument yakwa ti. Nĩ vala ve mother-in-law. Yes, kĩla watakw'a nĩkyo ekwĩtĩkĩla. Endete o mũka, o ũu ũmwendete. Na nĩkyo kĩtumi kũkona aitha ata. Nũtonya control nĩ nyaku ata serious. They are there, they are there. Nĩ control yo. Wewe under over 18. Yes. Over. Ah, Mercy, please. Over 18 sana. Hai ũketha so inyaku no ũkwĩa ĩka no yĩka. Ata. Yes. Nũndũ ũtena akili we ya kwĩtavya ũndũ la ile kwĩka kĩveti kyaku. Mercy ati. Ngai sio wambĩta Mercy serious. Yes. Very, no, isn't it, Joe? Nini simba jamaa almost anange mũtwaano wake. Matwaanĩte vandũ va ĩvinda ya myei 8. Wa nyinya. Matwaanĩte vandũ va ĩvinda ya myei 8. Myei 8. Na yu, nũndũ jamaa ũũ nĩwekwiwe, okay, ĩĩ argument ĩva. One, nĩwendete mũka. Ya nũndũ yu mũka wamina kũtũelesya. Ĩĩ. Two, no provide ya kĩla kĩndũ kũla kwĩ mũka. Kabisa. Mpaka ona intimacy. Kabisa. Tiwo? But when the mother-in-law comes in, nĩyo problem ĩkũlika. Wathiĩ thĩnonĩ kĩla vaa, wa inyake alikĩla, nũndũ ingĩ nĩsyoola. Nũndũ ndekwenda kũkosya inyake. Eka ngũtavye yu kala kaw'o the bitter truth. Nĩ kana ndendaa kũvikĩa kũkosana kana kũkosea inyake. So the only thing, kĩla nye ndonya kwasya, no mama ũũ ekalĩte nthĩ na mũsee wake. Nĩ kenda amũvathũkanĩsye, is it mother-in-law kana ninye? No, vau nĩmekalĩte na mpaka vakaemela. Nĩmekalĩte mpaka vakaemela. Na easya atĩ, nĩ regret kwĩthĩa e mũito, nũndũ we vake nũnendaa mwana. Twĩkambĩĩa ũkũlany'a ĩ, ona vailyĩ ũu ĩ, naĩmaa kwamba kwĩkĩa nini nĩkĩ, kũvinga nini kidogo. Easya we mwene nũnendaa kyaũ, nũnendaa mwana. So nĩmekalĩte, na kĩla ĩvinda akũlya mũũme ũndũ wa mother-in-law, anakasirika, vaithũkĩa vau. Kana akũlya lwaki mũndũ mũka ũngĩ ũnamwonie. Kĩithatĩwa vau vyũ. It's serious now because, okay, myei 8 nĩ myei mĩnini anyway. Na ndiĩsĩ kana mana Na yasya we mwene nĩwendetwe mother-in-law ũũ wake. Ave kĩndũ kĩthũku sana tũenda mũndũ ate ũkwenda. Alafu nĩwĩsĩ kĩla Nĩ ũndũ ũmwe na kũtwawa, yu ona mother-in-law ũsu nĩenda ũmũkũlye ĩkũlyo yĩmwe ethĩwa nĩwĩthukĩĩsye. Ka imagine we yu mother-in-law ũtwĩthukĩĩsye, mwĩĩtu waku aitwawa vandũ na ithyĩ ũmenwa, ũndũ ũmena mwĩĩtu wenyu. Exactly. Good question. Alafu kĩla kĩngĩ nĩ nenda kũkũlya. Okay. Madam kwatũelesye. Nĩmanatumangĩte ndũũ kana nĩmanekalangĩte na jamaa oo atanamba kũetwa kwa jamaa? Nũndũ Madam, tũsũngĩe kĩu. Kĩu nĩ kĩngĩ kĩkyangĩa. Either manakomanie ũtu mwei ũmwe, mwei wa kelĩ, na matwaana, matambĩte kũsomana. Atambĩte ĩnũkw'a, akonekane. Ndwĩsĩ aũme mwĩthaa mwĩwe nĩ mwamba ĩnũkya mũndũ akonekane. Na ĩndĩ ũyĩtwa ũtavw'e. Wewe, sambuli ũsu ndio wenda wa. Ama mĩvutyo. Tũikwenda. Asu matatũ, asu. Nĩmetĩkĩla va? Kũkũlĩ tũkwenda tũmanya ĩ. Manambie kũtuma ndũũ for how long? Nĩ kenda wĩsĩ nthĩ nĩwamanya nesa. Nĩwĩsĩ ve kĩla kĩtawa kũsomana. Haya, nĩwĩthukĩĩsye by the end na ũni update. Embĩa manaĩ o ndũũ. For how long? Manaĩ o ndũũ vandũ va mwaka na nusu aandĩkĩtwe. Ah, that enough. Yes, tũnaĩ o ndũũ vandũ va mwaka. So that means nĩmamananĩte even before mekera. Matwaane. Before matwaane. Okay, na behavior yake bubwiti mendo a behavior ata? Nĩwamũtreatia yu ndũ ũmũtreat.